Weet jij waar wij zand moeten kopen deze vakantie? Nee. Ik weet het. Ik bel Wilfred. Bakkertransport met Wilfred. Hallo Wilfred, met Roos Krabbenraad. Hallo Roos. Ik wil 10 kuub zand voor in mijn zandbak. Moet je 10 kuub zand voor in je zandbak hebben? Dat is wel heel erg veel. Ik zou het maar een beetje minder doen, want ik denk niet dat dat erin past. Oké. Nou, dan breng ik dat morgen wel even bij je. Oké, tot ziens. Dag. Oké. Hallo. Hallo. Hier was ik al met het zand. Wel een beetje veel, maar zal ik wel wat in de kruiwagen gooien? Ja. Nou, doen we. Ook in kleine dingen zijn we groot.